Салам Ӏалайкум, вежарий. Ер международный аэропорт я. Тахан да вайна число. Entschuldigung, heute ist 9., ja? 9. Mai, ja, heute, ja. Nee, heute ist nicht der 9. Mai, heute ist der 5. Mai. Also 5. Mai, danke. Тахан да вайна 5 мая 2020 год. Международный аэропорт я. Полностью дӀавелла латтар. Укхаза каждые 5 минут самолёт Ӏоховр, 5 минут вылетать дор. Адам, гӀо да, да яхаш, адам дар укхаза. ХӀанз енна-енна дӀаэтта яр. Цхьаккха хӀама яц укхаза, болх беш яц. Принимать деш самолёташ. Агар. Еррига хӀама дӀавелла.